an t-facal oim, tha sibh gan oim. B' e piuthar do mo sheanair, piuthar do Chaluim Eòghainn. 'S e facal a bha i a' cur feum air gu tric. Bha i a' bruidhinn ri clann no feadhainn òg, dèanamh fuaim, sracadh a h-uile sìon às a chèile. Tha sibh gan oim. Tha sibh, you know, you're senseless, or you're, tha sibh domhainn, yeah, are you in good form? Yeah. Oh, yeah. Well, chuala mi sin an toiseach nuair a bha mi ann an South West Maghery, o chionn 10 bliadhna, Francis MacDougall agus a bhean aige Elizabeth MacDougall. Agus dh'fhosgail Francis an doras, agus chunnaic e, agus thuirt e, "Oh, a bheil e domhainn?" No, "A bheil e domhainn?" Is thuirt mi, "Oh, tha," ach thuig mi e, ach cha do thuig mi am facal. Ach chan eil am facal agad aig Sister MacDonald. Nach eil? Yeah. Oh, chuala mise nach uair. Uair. Tha fhios agad, an fhìdhlear Angus Allan. Chuala mi mu dheidhinn. Duine glè ait a bh' ann, ach chuala tu esan bruidhinn agus cur feum air an fhacal sin. Bha mi a' bruidhinn ri Mrs, well, 's e Mary MacKinnon a-nis a th' ann. Agus Fiona, oh, agus Fiona. An aithne dhuibh? Oh, gu dearbh, gu dearbh. 'S aithne dhomhsa. Gàidhlig mhath a th' aca. Oh, 's iad na daoine air a bheil a' Ghàidhlig as fheàrr sa bhaile a-nis. Ciamar a fhuair iad a' Ghàidhlig, a sin? Ar n-athair, cò an t-ainm a bh' air, Ailig Beag. Ailig Beag MacDhòmhnaill. Bha e glè mhath air a' Ghàidhlig, leughadh e agus cho mòr 's a dh'fhairich mise e a' leughadh bàrdachd ri daoine nach could, stuck again. Couldn't, weren't able to. Nach b' urrainn. Nach b' urrainn Gàidhlig a leughadh. Mo sheanmhair, bean Chaluim Eòghainn, cha b' urrainn dhi Gàidhlig a leughadh. Beurla a leughadh. Agus leughadh esan na h-òrain dhi, no ghabhadh e na h-òrain. Agus 's e Gàidhlig a bhruidhinn e fad a bheò, agus aig an taigh 's e Gàidhlig a bha iad a' bruidhinn. Bha iad a' fuireach an uair sin san aon àite 's a bheil iad a' fuireach an-diugh. Iad mu 2 mhìle bhon abhainn, air an taobh, yes. An iar, what, west is what? An iar den abhainn. Chan eil fhios agam an rinn sin diofar, ach bha barrachd de Ghàidhlig air a bruidhinn san taigh aca air taigh eile san àite. Am buineadh iad don Cheiltich? Bha mi an dùil gun, nuair a phòs e, gun robh iad a' fuireach san Èireann, no Gleann na Pìobaire. Agus an dèidh sin, thàinig iad gu faisg air an abhainn, mar gum biodh. Tha thu eòlach air an Èireann, Gleann na Pìobaire? Well, chuala mi mu dheidhinn. Oh, yeah. Cha robh mi riamh ann. Oh. Robh sibh fhèin? Ò, bha, ò, bha. Nuair a bha mise òg, bha mòran de theaghlaich a' fuireach ann fhathast. A-nis, chan eil gin dhe na daoine a bh' ann an toiseach. Tha daoine a' fuireach anns a' ghleann à Toronto. Chan eil Gàidhlig aca. Chan eil duine anns an Èiphit, cha chreid mi gu bheil duine ann a-nis. Uill, 's e MacDougall a dh'inns dhomh mu dheidhinn Gleann a' Phìc agus na... 'S e Mrs MacDougall. Bha i a' fuireach ann an Dedham, Massachusetts. Ò, 's e Bean Francis. Ò, bean Francis. Ah, uill, Elizabeth, uill. Yeah, 's e Elizabeth. Chaochail i o chionn Okay. Ciamar a tha sibh? Tha mise glè mhath. Tha mi glè mhath. Ciamar a tha sibh fhèin? Math. Math. 'S math faicinn baile Halifax. Yeah, well. Agus bha sinn a' bruidhinn uair no dhà roimhe seo. Bha, bha, a' chiad uair o chionn 4 bliadhna, tha mi an dùil. Co-dhiù. Okay. Bha, nach robh Tony MacKenzie còmhla? Bha, bha. 'S e MacCoinnich a thug mi gu coimhead san oifis, Boyle Heights, Saint Francis Xavier. Agus ciamar as aithne dhuibh MacCoinnich? MacCoinnich. Choinnich mi, 's e Antaine a th' air, Aonghas Antaine, a' chiad bhliadhna a chaidh mi gu Boyle Heights, Saint Francis Xavier. B' e bliadhna 1945. Agus chùm sinn suas an Leòdhas bhon àm sin. An robh sibh a' dèanamh Gàidhlig sam bith aig an oilthigh? Glè bheag, glè bheag. Bha daoine ann aig an robh mòran Gàidhlig, le MacNeacail agus Mac a' Phearsain, Mister Eòin Beag. Am Beurla, 's e Little Doc Hugh a bh' aca air. Agus ged a bha Gàidhlig aca, cha robh cùrsan ann son na students san àm sin. An cuala sibh Gàidhlig sam bith nuair a bha sibh ann? Ò, chuala, fad na h-ùine. MacNeacail, nuair a bha fios aige gun robh Gàidhlig aig duine, bha e a' bruidhinn Gàidhlig ris fad na h-ùine. Ciamar a tha sibh an-diugh, you know, or bruidhinn mun na faclan, the weather. Tìde. Tìde, no, dè bha do chàirdean a' dèanamh aig an taigh, mar sin. Agus an Dotair Beag? An Dotair Beag, cha robh an very good health. Cha robh e cothrom, facal air health. Slàinte. Slàinte. Cha robh e ann an slàinte mhath an àm sin. Agus an-dràsta 's a-rithist, rachadh mo dh'aoite MacCoinnich 's mi fhìn ga choimhead, son cèilidh a dhèanamh còmhla ris. Bean agaibh? Bean, bean. Dè seòrsa duine a bh' ann? Ò, duine glè ghlic. Cha robh iad a' teagasg cùrsan anns an àm sin, ma dh'fhaodte leasan no dhà sa bhliadhna. Bha e glè shean, agus bhon fheadhainn òg coltach rium fhìn, cha robh mòran againn ri gràdh ri chèile. Bha sinn beagan càirdeach. Bha na coin-fàbhain, thàinig iad gu Antigonish mun do chaidh iad gu Margaree. Bha fòs boireannaich choin-fàbhain ann an teaghlach eile agus ach am fear sin, fear dhiubh. Cò às a bha esan? Antigonish, Saint Andrews. Agus an robh duine sam bith eile mun cuairt aig an robh Gàidhlig? Bha, well, am feadhainn a th' ann a-nis, like Mister Calum, Gàidhlig gu leòr aige, agus MacGillÌosa, John Hugh, Mister, agus cha do bhruidhinn e Gàidhlig ro thric, ged a chuala mise e a' bruidhinn Gàidhlig, ach Gàidhlig aige. Bha feadhainn eile às Ceap Breatainn, na Gàidheil, bhiodh Gàidhlig aca. MacCraing, Rankin. Bha e mun cuairt son bliadhna no dhà nuair a bha mi ann. Bha Gàidhlig aigesan. Cò bha sin? John Angus Rankin. Cuimhne agam cò eile a bh' ann aig an, a bhruidhneadh Gàidhlig. Agus bha sinn a' bruidhinn cuideachd mu dheidhinn an t-àite far an do rugadh sibh, far an deach ur togail. An innis sibh beagan mu dheidhinn? Well, rug mi ann am Baile Mhargaree, South West Margaree, aig bràigh na h-aibhne. An-dràsta, tha e 70 dusan bliadhna. B' e mise an dàrna fear san teaghlach, agus bliadhna gu leth an dèidh an àm a chunnaic mi a mhàthair, thàinig nighean eile san teaghlach againn, agus bha sin triùir de chlann beag, agus bha mo sheanmhair an dùil nach b' urrainn mo mhàthair faighinn an urras leis an triùir. Bha 17 de chloinn aice fhèin, agus thug i mise gus an taigh, gu taigh mo sheanar, agus dh'fhuirich mi. Cha d'fhuirich mi leis an còrr dhen teaghlach an dèidh sin, ach ma dh'fhaodte son latha no dhà. Agus 's ann an dèidh sin, bha mi mòran nas fheàrr air a' chnoc far an d'fhuirich mo sheanair, mo sheanmhair, bràthair mo mhàthar, aig an robh am baile an dèidh bàs mo sheanmhair. Mar sin, nuair a dh'fhàs sibh suas, cò bha anns an taigh sin? Bha ur seanmhair? Bha mo sheanmhair, dh'eug mo sheanair nuair a bha mi, o, mu 4 no 5 bliadhna. Agus chan eil cuimhne agam air ach an aon uair bha sinn còmhla suidhe san aon sèithear. Ach mo sheanmhair, bha ise beò gu, o, san àm a' chogaidh, bha ise. Is bha, nuair a bha mi beag, gu dusan bliadhna, bha piuthar mo sheanar a' fuireach anns an taigh, agus bha an-dràsta 's a-rithist, bha càirdean eile a' tighinn a dh'fhuireach anns an aon taigh. Bha mòran ceòl anns an taigh sin, fìdhlearan gu leòr ann, òrain Ghàidhlig. 'S e, cha robh ann ach òrain Ghàidhlig, well, bha òrain am Beurla cuideachd, ach na h-òrain as motha, 's e òrain Ghàidhlig a bh' ann. Tha mi an dùil gu a' chiad òran a dh'ionnsaich mi fhìn, 's e òran Gàidhlig a bh' ann. Ò, chan eil fhios agam ach 's e na h-òrain a bha na daoine eile ga ghabhail. Agus dè an cànan a bha agaibh fhèin anns an taigh sin? Well, mo sheanmhair, cha b' urrainn dhi Beurla a bhruidhinn ach, well, bhruidhneadh i beagan dheth, ach an dèidh sin, bha bràthair mo mhàthar a' bruidhinn Gàidhlig ri m' athair, agus a' bhean aige, bha ise a' bruidhinn Gàidhlig ri fad na h-ùine. Bha a' bhean aige, bràthair mo mhàthar, bha Gàidhlig mhath aice agus bha i toilichte Gàidhlig a bhruidhinn. Fhuair iad an adhart glè mhath agus dh'ionnsaich ise mòran de shloinneadh Chloinn Fàlain 's Chloinn Liath bho mo sheanmhair. Robh clann acasan? Bha, bràthair mo mhàthar? Bha. Thàinig, bha mise a' fuireach san taigh gus an robh mi, o, faisg air 18 bliadhna, nuair a bha 16, chaidh mi gu Margaree Forks son sgoil, ach bhithinn a' tighinn dhachaigh ceann seachdain agus gu h-àraid san t-samhradh, agus an dèidh sin chuir mi seachad bliadhna ann am Port Hood son a dhol dhan sgoil. Ach dh'fhàg mi nuair a bha mi 18. Agus nuair a bha sibh beag, bha sibh a' dol dhan sgoil? O, bha. Càit an robh an sgoil? Bha sgoil, bha e teann air an àite bha an drochaid a' dol thairis air an abhainn aig Bràigh na h-Aibhne. An t-ainm air an sgoil, 's e Cluinn Fàlain, McFarland School. Cò bha a' teagasg? Cò bha a' teagasg? O, a' chiad, cò bh' ann? Bha Seumas MacIllEathain, Jim Rannell a bh' aca air. An dèidh sin, Peter Tompkins. An dèidh sin, Margaret, tha dithis nach tig agam cuimhne air an ainm aca. Tha cuimhne agad air na daoine. O, bha, bha. Air na maighstirean-sgoile is na ban-sgoile. Dè a' chànan a bh' anns an sgoil? Beurla. Cha robh ann ach Beurla. An robh facal Gàidhlig? Cha robh facal Gàidhlig. An do dh'ionnsaich sibh òran anns a' Ghàidhlig, no? Cha do dh'ionnsaich. Ma bha duine a' gabhail òran anns an sgoil an uair sin, 's e òran a dh'ionnsaich iad aig an taigh. Ach cha robh Gàidhlig aig na daoine a bha a' teagasg. Bha dithis, Peter Tompkins, 's e Èireannach a bh' ann, ach cha robh Gàidhlig acasan, agus bha Evelyn Tompkins an dèidh sin, cha robh Gàidhlig aice, bha Helen Link à Louisburgh, cha robh Gàidhlig aice. Agus an dèidh sin bha Cogswell à New Glasgow. Cha robh facal Gàidhlig. Dè mu dheidhinn na ceistean? Dè? Na ceistean anns an eaglais, ciamar a dh'ionnsaich sibh catechism? Ò, uill, dh'ionnsaich mise mo chuid ann am Beurla, ann am Beurla. Bha coin anns a' pharaist a bhruidhneadh Gàidhlig agus dh'ionnsaich iadsan an catechism ann an Gàidhlig. Cò bha sin? Bha, cò bha? Bha clann aig piuthar mo mhàthar, 's e Gàidhlig a bha iadsan a' bruidhinn aig an taigh, agus dh'ionnsaich iad an cuid ann an Gàidhlig, agus Maighstir Fionnlagh, chuir e na ceistean ann an Gàidhlig, agus bha coin eile, bha cuid, sia no seachd a theaghlaichean ann, bha a' bruidhinn Gàidhlig aig an taigh, agus 's e Gàidhlig a bh' aca son ùrnaigh, son dèanamh an èisteachd, rudan mar sin. Tha cuimhne agad air Maighstir Fionnlagh? Tha, tha. An innis thu beagan mu dheidhinn? Uill, bha e sean. Chaochail e nuair a bha mi o 15 no 16 bliadhna. Agus bha e cuideachd aig a' tinn um, ach bha e fon fheadhainn òga coltach rium fhìn, bha e fada bhuainn. Ach bha gaol mòr aig Eòin a' Gharaist air, 's e duine a rinn mòran ùrnaigh, duine beannaichte a bh' ann. Yeah. Ach tha iomadh neach aig feadhainn, ach chan eil mòran agamsa. Ach bha beagan agad, dè thuirt thu, dè bha sin? Dh'innis, Gun do rinn e leigheas. Rinn e leigheas, bha boireannach sa pharaist air an robh eczema glè agus bha i a' feuchainn na medicines a bha na dotairean a' toirt dhi, cha robh e a' dèanamh feum, agus bha pian mòr oirre, mu dheireadh thuirt i, Maighstir Fionnlagh. Rinn i sin, a-riamh gu dhachaigh, còir ùrnaigh a ghabhail. A' mhadainn an dèidh sin, bha na làmhan aice cho math 's a bha iad riamh nuair a bha i òg. Chaidh an neach sin a dh'innse dhomh bho boireannach a tha beò fhathast, bha i glè eòlach air an 'S e sin an aon naidheachd. Searmon anns a'... Ach bhiodh, bhiodh, chan eil cuimhne agam, chan eil cuimhne agam. Bha an aon rud a tha cuimhne agam air, nuair, ann Christmas, cò? Nollaig. Nollaig, àm na Nollaig. Son an Aifreann na Nollaig, thòisich e aig 5 uairean sa mhadainn. Agus bha e sin, agus chanadh e trì Aifreann an dèidh a chèile. Thòisich e aig 5 uairean, cha robh sinn a' dol dhachaigh gu 8 uairean sa mhadainn. Bha an dìospain math an dèidh sin nuair a chaidh sinn dhachaigh. Agus bha e cho fuar. Cha robh ann ach eich agus sleagh-chonnaidh. Dè cho fada 's a bha sibh ann? 5 no 6 mìle. Yeah. Dè an ùine a thug sin oirbh? Ò, trì cairteal na uair. Chan ann a h-eich aig Loch Mhòr. Tha cuimhne agam, bha sibh a' cumail eich aig an àm. Ò, bha, ò, bha. Cha robh machinery ann, ach cha robh tractors aig daoine anns an àm sin. Bha dà each aig a h-uile baile. Agus cha robh, mar an uair sin, mar an tàinig, bha carbad no dhà mun cuairt, ach cha robh mòran airgid ann san àm sin. Agus 's ann a dh'fhalbh an eaglais, 's ann a dh'fhalbh gu baile Inbhir Nis, 's ann san each wagon ann a bhiodh, chaidh daoine ann. Eich, crodh, caoraich, cearcan. An rinn sibh obair sam bith air a' bhaile mar sin? Ò, rinn, rinn, nuair a b' urrainn dhomh obair a dhèanamh, bu thoil leam obair air an fheòir anns an t-samhradh, bha sin a' còrdadh rium, dràibheadh na h-eich agus a' dèanamh bhàt sna pàircean. Bha mi a' bleoghann an crodh cuideachd, gu h-àraidh, 's e an obair agamsa a dhol a choimhead airson an crodh san fheasgar, sa mhadainn, 's a-rithist. Càit am biodh iad? Ò, bhiodh iad tric fada air falbh, tha mi an dùil. Cha robh pàircean, pasture mar a th' ann an-diugh. Bha iad a-mach sa bheinn, no àite sam bith a gheibheadh iad creimeadh. Dè chanadh iad ris na h-àiteachan? An robh ainmean aca air na h-àiteachan? Well, Mount Pleasant, 's e fear dhiubh, bha e air a chùl, agus, ò, bha sinn a' fuireach air a' chiad chnoc fon abhainn, agus an dèidh sin bhiodh allt air an taobh eile, 's bha piocadh ann son t-samhraidh, cha robh e mòr. Ciamar a bhiodh iad ag innse dha chèile càit an robh an crodh? Well, bhiodh iad, an-dràsta 's a-rithist, bhiodh iad air an rathad, gheibheadh iad a-mach. Agus, well, bha telefòn againn, agus dh'fhaodte gun, chan eil mi cinnteach air seo, ach ma chunnaic duine an crodh, bha an dùil aige gun robh e crodh fo bhealach Cholm Eòghainn, gheibheadh call air an telefòn, agus tha do chrodh seo tighinn ga dh'iarraidh. An uair sin, bhristeadh iad ann am pàirc feadhainn agus bha farmad ann. An robh ainmean Gàidhlig aca air na h-àiteachan mun cuairt? Bha Bràigh na h-Aibhne ann. Bràigh na h-Aibhne ann, cha robh mòran eile. An robh feum sam bith? Cha robh, 's e Mount Pleasant air a chùl. Bha an Èibhid ann, agus Gleann Phìobaire, agus, well, an taobh eile dhen aibhne, bha, well, 's e Kiltarlity a bh' air. Ach bha sin car fada bhuainn, 3 no 4 mìle, cha robh an crodh a' dol cho fada sin. An robh ainmean aca air na drochaidean? Cha chreid mi gun robh, chan eil ainm ann a bheil cuimhne agam. Cha robh, anns an àm sin. An Drochaid Bheag no an Drochaid Mhòr? Dh'fhaodte, chan eil cuimhne agam. Na h-àiteachan a tha mun cuairt an sin. A bheil ainm Gàidhlig air àite sam bith? Bha an Èibhid, Gleann a' Phìobaire. Gleann a' Phìobaire, Kiltarlity, 's e Beurla sin. Dùn Bheagain, ach bha sin, o, dusan mìle bhon taigh againne. Cha robh àiteachan beaga ann, Cnoc Beag no? Cha robh, cha robh àiteachan mun cuairt, a' chuid as motha, bha iad ann am Beurla. Ann am Beurla. Ceist eile a th' agam mu dheidhinn, an robh iad a' bruidhinn idir air na sìthichean no na bòcain? Ò, bha, bha, bha bòcain ann, na sìthichean, cha robh sìthichean anns an dùthaich ann an Alba Nuadh. Nuair a bhiodh iad a' bruidhinn mu shìthichean, b' e naidheachdan às an t-seann dùthaich. Ach bhiodh feadhainn a' fuireach mun cuairt, bha naidheachdan ann gun robh iad a' faicinn rudan às an taobh eile. Ach cha robh e ro thric, cho fad 's a tha cuimhne agam air. Ach chuala sibh am facal na sìthichean? Ò, chuala, ò, chuala. Ciamar a chuala sibh am facal sin? An t-àm sin, suas gu a' chogadh, bha seann daoine mun cuairt aig an robh sgeulachdan, agus an-dràsta 's a-rithist, bhiodh cuid dhiubh a' tighinn mun cuairt agus 's e rud a rinn a h-uile duine, chaidh iarraidh a dhèanamh air naidheachd no sgeulachd. Agus tha mi an dùil gun robh sìthichean anns na naidheachdan seo. Ach Cha do chuala mi riamh duine a' bruidhinn air sìthichean anns a' bhaile, Margaret. Ach a bheil cuimhne agaibh air na sgeulachdan sin idir? Beagan de chuimhne? Ò, chan eil, chan eil. Chan eil cuimhne, tha mi math, gu math cuimhne air an eachdraidh mar sin. An dèidh na bliadhna sin chuir mi a-staigh ann an Oilthigh Saint Francis Xavier, shiubhail mi an cùrsa le duine a bha a' trusadh naidheachdan airson Library of Congress. Agus chaidh sinn a choimhead air aon duine, dè an t-ainm a bh' air, chan eil mi cinnteach. Bha e a' fuireach ann an Siùdaig, bha mi an dùil. Agus dh'inns e, ò, dhà no trì de sgeulachdan. Fear a' Bhògain Mhòir. Chan eil cuimhne agam air ainm eile air na sgeulachdan sin. Ach chuala sibh sin? Ò, chuala, ò, chuala. An e Caimbeulach a bha sin, an duine a bha sin? Gu dearbh gur e. Tha mi an dùil gur e Caimbeulach a bh' ann. Ann an Hillsdale, ma dh'fhaodte. Gu dearbh. Cò bha a' dol mun cuairt? Edward Leach. Aha. Eòlas agad air? Uill, chuala mi an t-ainm ceart gu leòr. Ach faodaidh sibh beagan eile innse mu dheidhinn sin, ciamar an do thachair sibh ris? Thàinig e gu Antigonish agus bha e còmhla ri Mr Patrick MacNeacail, agus bha e a' faighneachd cò gheibheadh e airson dol mun cuairt an dùthaich. Fear a robh eòlas air na rathaidean, agus fear a thuigeadh Gàidhlig, agus thuirt MacNeacail ris, uill, thig a choimhead air MacPhàrlain, dh'fhaodte gu bheil e available. Seadh. Agus rinn mi turas no dhà leis. Agus dè seòrsa duine a bh' ann? Uill, 's e professor a bh' ann, agus bha e, cha do bhruidhinn e mòran, bha poileas èisteachd ri sgeulachdan mar sin, ach chan e duine a bha mòran friendly. Càirdeach. Càirdeil, càirdeil. Cha robh e meagalach càirdeil. Ach tha cuimhne agam, bha e aig an taigh leis an obair an iar, bha mise ag obair le m' athair an t-àm sin. Agus chuir e a-staigh an lagh, trusadh agus cur a-staigh feur còmhla rinn. Robh Gàidhlig aige? Cha robh, cha robh cho fad 's a bha. Nuair a fhuair sinn sgeulachd no dhà, chuir mi an Gàidhlig gu Beurla 's a b' urrainn dhomh. Ach ciamar a fhuair sibh na sgeulachdan, an robh tape recorder aige? Ò, bha, bha. Ò, bha? Bha, bha. Agus ciamar a rinn sibh eadar-theangachadh orra? Robh sibh ag èisteachd ris an tape? Ò, bha, bha sinn ag èisteachd ris an tape. Ò, seadh, càit an do rinn sibh sin? An ann an Antigonish? Ann an Antigonish? Ò, cha robh, 's ann am Margaree a bha. Bha sibh ag èisteachd ris na teipichean, an robh? Bha. Aha. Bha. Òrain, sgeulachdan. Agus an robh duine sam bith eile còmhla ris a' dol mun cuairt, no? Cha robh. Cha robh. Cha robh. Well, nuair a dh'fhàg mise, bha e fhathast mun cuairt, ach cò bha còmhla ris, chan eil fios agam. Dh'fhaodte gun an deagh sin gun chaidh e leis fhèin. An robh naidheachd, a bheil cuimhne agaibh cò na daoine ris an do thachair sibh? Fear eile, 's e MacDhòmhnaill ann an St Andrews, an Antigonish, Aonghas Rich, Rich. Ach 's e òrain a bh' aige. Duine amasach a bha sin. Cò eile a bh' ann? An fear sin ann, bha an duine Siùdaig, bha dh'fhaodte duine no dhà mar gu robh, ghabh òran, ach tha e a' dol às mo chuimhne, tha e a' dol às mo chuimhne. Ach cha robh Gàidhlig sam bith aige? Cha robh, cha robh. Cho fad 's a, dh'fhaodte gun robh facal no dhà, ach cha do bhruidhinn e Gàidhlig riuthasan? Cha do bhruidhinn. Ris an fheadhainn seo? Cha do bhruidhinn. Do bhruidhinn sibh fhèin Gàidhlig riutha? Ò, dh'fhaodte, bha Beurla aca. Bha. MacDhòmhnaill ann an St Andrews, b' e Gàidhlig no Beurla a bha furasta. Agus a bheil cuimhne agaibh air an machine a bh' aige, air an tape recorder a bh' aige? Tha seòrsa de chuimhne. Bha e trom, ach bha e car mòr. Cha robh mòran fios agamsa an uair sin air na tape recorders, no machinery. Well, cha robh iad pailt aig an àm sin. Cha robh, cha robh, cha robh. Bha e iongantach fhaicinn. An cuala sibh naidheachd no sgeulachd air Fionn MacCumhaill riamh? Bha mi an dùil, dh'fhaodte gun robh naidheachdan aig an Caimbeulach, Siùdaig. Ma bha iad air na teipichean, co-meud a dh'inns e dhuinn, chan eil cuimhne agam air. No an cuala sibh naidheachd sam bith riamh mu dheidhinn Fionn MacCumhaill, chan eil cuimhne agaibh air sin? No Oisean, sin mac a bh' aig Fionn. Cha do dh'fhairich mi naidheachdan ann am Margaree. Cha robh mòran daoine anns an àm a bha mise a' fàs suas, aig an robh sgeulachdan, no bha glè mhath air sgeulachdan innse. Bha duine no dhà ann, ach bha iad sean. Cò bha sin? Bha Iain Chaluim Ruairidh. Dh'innseadh e, 's e sgeulachdan no naidheachdan a rinn e fhèin. Tha fios agad gur, anns an àm sin, cha robh mi measail air naidheachdan mar sin. Bha sinn, ma duine a' gabhail òran, dh'èisteadh mi ris no bha iad a' fìdhlearachd, ach naidheachdan, bu trice bha iad fada, is bha faclan ann nach tuigeadh duine. Chòrd sin, dh'fhaodte gun robh iad ann mun do rugadh mise, ach nuair a bha mi a' fàs suas, bha glè bheag ann. An cuala sibh naidheachd sam bith nuair a bha sibh beag, an cuala sibh riamh Biorachan Beag is Biorachan Mòr? Cha chuala. No Cìgean is Cùigean is Bodach Beag a' Raibhein? Chuala mi sin. 'S e. Aonraicean, àraichean. Ùrnaigh an àrainneachd, cùm an tomain meadhan dorais, tomhais agus tomhais romhad gu math dorcha air a' bhoc. 'S ann a dh'fhaodte dà chorrag air cùl do chinn, an canadh tu, aon dorch, spreacadh am boc, chan fhaigh oidhche fear a-nochd, thig a' cheann chur air stop, tomhais agus tomhais romhad gu math dorcha air a' bhoc. Ciamar a fhuair sibh sin? Bho mo sheanmhair. Seadh. Dè na faclan a bh' ann? Ciamar a tha sin a' dol a-rithist, an can sibh a-rithist sin? Dè na faclan a th' ann? Ùrnaigh an àrainneachd, cùm an tomain meadhan dorais, tomhais agus tomhais romhad gu math dorcha air a' bhoc. So, ma tha sibh ceart, is fìrinneach am boc, gheibh e oidhche fear a-nochd, cha tig a' cheann chur air stop, tomhais agus tomhais romhad gu math dorcha air a' bhoc. Ciamar a bha sin a' dol? Is fìrinneach, is fìrinneach? Fìrinneach am boc. Is fìrinneach am boc. Gheibh e oidhche fear a-nochd. Cha tig a' cheann chur air stop. Agus? Tomhais agus tomhais romhad. Agus mura tomhaiseadh tu ceart, dè? Spreacadh am boc. Spreacadh. Chan fhaigh e oidhche fear a-nochd. Agus? Tomhais agus tomhais romhad. Agus, seadh. A bheil rud sam bith eile mar sin agaibh? Rann, robh rann beag agaibh nuair a bha sibh òg anns a' bhaile? Ò, gu dearbh gu robh. Rinn mo sheanmhair rann nach eil ann an smeòrachd an dochd nan gleann. Rinn e seo airson an nighean as òige a bh' aige. 'S e seòrsa de dh'òran a bh' ann, chaidh e, ann am Beurla 's e nursery rhymes a bh' ann, ach bha, chaidh e mar seo. Bha an cat fon stòbh 's ann a bha e a' sgiobadh, thàinig luch a' chatadh, spada anns an t-sùil, a hiddle daddle drrla, b' e sin an duine fileanta, a hiddle daddle drrla, Peter anns a' chùbair. Right, bha ceithir no dhà eile. 'S e, a bheil iad agaibh? Uill, aon eile agam. Bha an gamhainn anns an stòl 's ann a bha e a' sgiobadh, bha na cearcan air an spàir 's an coileach air a chùl. 'S hiddle daddle drrla a-rithist. Chan eil cuimhne agam air fear eile. Bha beagan de sin aig Ealasaid, bean Francis. Beagan beag. Gu robh, gu robh. Bha Francis glè chàirdeach do Chaluim Eòghainn. An robh? Ò, bha. 'S e piuthar Chaluim Eòghainn sheanmhair. Bha, chan eil mi buileach cinnteach, ach bha glè chàirdeach. A bheil fhios agaibh dè sloinneadh a th' air Francis? Gilleasbaig, 's e sheanmhair Gilleasbaig an Aonghais Dhùghaill. MacIlleathain. Gilleasbaig Aonghais Dhùghaill. Cha bhiodh e duilich fhaighinn a-mach. A bheil rann sam bith eile mar sin agaibh? Cha chreid mi gu bheil. Nam bithinn còmhla ri cuideigin eile às an àite aig an robh rann no dhà, gun tigeadh iad air ais, ach cha chreid mi gu robh. Cha chreid mi gu robh. No an cuala sibh riamh, tha fios agaibh, na puirt a th' aig na fìdhlearan? Ò, chuala. Gu bheil faclan air na puirt. Calum Crùbach. Anns a' ghleann, cùm thall na caoraich uile. Agus anns a' ghleann, cùm thall na caoraich. Na caoraich. Cùm thall a h-uile h-aoinne. Sure, sure. Cùm a h-uile h-aoinne. Bha port Bheurla no dhà, ach pàirt co-dhiù, thàinig iad à leabhraichean, 's e sàr-obair nam bàrd Gàidhealach, no leabhraichean Gàidhlig eile. Dè, a bheil fear eile agaibh? Chan eil iad agam ach chuala mi feadhainn le Port a' Mheall, dè thall ann, dè thall ann, dè thilly ann then. Dè thall ann, dè thall ann, dè thilly ann then. Hì, hurry, hì, how, hì, hì, lium. Hì, hurry, hì, how, hur ann, dè hill how, hurry, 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 how, hur ann, dè hill how. Hurry, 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 how, hì, ho, ann then. Bha sin aca, an robh? O, bha. Bha. Is bha, o, Cnàmh do chìr, a chaora ruadh, an cuala sibh sin? Cha chuala. No An Oidhche a Bha na Gobhair Againn. Ah, ciamar a chaidh sin? An Oidhche a Bha. Bha. An Oidhche a Bha na Gobhair Againn, chan eil agam ach sin. Ah. An toiseach. Chan eil, chuala mi e, chuala mi e, ach chan eil cuimhne agam air. No Ùisdean Friseal. Chuala mi sin. 'S math a dhannsa Ùisdean Friseal nuair a thig an oidhche. Ach chan eil cuimhne agam air còrr air sin. Ach ciamar a dh'ionnsaich sibh sin? Ciamar a dh'ionnsaich? Gu beachd, 's e Gàidhlig an cainnt as motha a bh' aca linn m' athair 's mo mhàthair. Ged a bha iad a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla, 's e Gàidhlig culture a bha san dùthaich. Cha robh iad, bha òrain Beurla ann, ach nuair a bha iad ag èisteachd ri òran, nuair a dh'iarradh iad air duine òran a ghabhail, 's e òran Gàidhlig a bu mhath leotha. Agus an ceòl, 's e an fhidheall, an-dràsta 's a-rithist, am pìob mhòr. Agus bha Gàidhlig a' dol leis sin fad na h-ùine. Bha, ciamar a chuirinn e, bha, cha robh radios ann, is ma bha, dh'fhaodte gum biodh na boireannaich a' dèanamh aran, no cuideigin a' dèanamh obair a-muigh, dh'fhaodte gun gabhadh iad ceithir òran, no bha, gu h-àraid ma bha òrain àite ann. 'S ann mar sin a bha mi ag ionnsachadh na rannan sin. 'S e. A bheil òran àite agaibh? A bheil cuimhne agaibh air òran mar sin? Chan eil, uill, dh'ionnsaich mi òrain, ach 's e òrain a bha air a sgrìobhadh ann an leabhraichean, cha robh gin agam nach robh ann an leabhar air choreigin. Robh duine sam bith eile a' dèanamh òrain? Uill, bha, anns an àm sin, an duine mu dheireadh a bha ri bàrdachd, 's e Walter MacPhàrlain. Cò bha sin? Cò bha sin? Tha thu air Smeonachdan Chnoc na Gleann. Tha òran no dhà ann mu Aonghas Bàn MacPhàrlain. B' e Walter Òg do Aonghas Bàn. Thàinig bàrdachd ris glè fhurasta, agus a-rithist, 's e, tha thu air Kay MacDonald ann an Waterford. B' e ise, chaidh a togail an taigh san robh Walter. Bha ise glè mhath air bàrdachd. Nach robh fhios agam air sin. Bha, bha i a' dol fhathast dhan sgoil, rinn i, chan eil an, dè am facal air poem? Dàn. Dàn, Bha ainm air fear dhiubh, 's e Ode to Latin. Bha iomadh ceathramh air. Bha e cho furasta ri òran a ghabhail. Ach a' chuid as motha dhe na h-òrain a rinn esan, bha iad ann am Beurla. Ach rinn e fear no dhà ann an Gàidhlig. Bha iad glè ait. B' e duine ait a bh' ann. An-dràsta 's a-rithist, bha beagan de mhancadh sna h-òrain, is chionn sin, dh'fhaodte nach còrdadh e ri daoine a chluinn rudeigin. Tha thu a' tuigsinn. Tha, a bheil cuimhne agaibh air na h-òrain sin? Ò, tha, fear no dhà. Uill, an tèid agaibh air beagan fhèin? Uill, rinn e òran an àm a thàinig, 's e buin an Èiphig. Chaidh an telefòn a chur suas dhan Èiphig. Agus rinn esan òran air a bha às cur na faclan ann am beul daoine a bha a' fuireach ann, coimhearsnaich agus càirdean dha fhèin. A' chiad fhear a chaidh beagan mar seo. Tha suit mòr an-diugh san Èiphig, chaidh an telefòn a chur suas ann. Gheibh gach duine a-nis am feum aca, ged nach biodh am Beurla fuasach, 's gu bheil bogsa ag Iain an tàilleir agus tèile an àite an stiùbhart, Meig a' bhean aig an sàbhailt gum bi dhà aig Sandy Chùbair. Is sin. Bheil an còrr? Ò, dh'fheumainn stad son agus a chur ri chèile. Dh'fhaodte nach eil e air a sgrìobhadh, ach bha òran eile ann, ach chan eil cuimhne agam air. Am b' aithne dhuibh e? Ò, b' aithne. Dh'fhàg e Bràigh na h-Aibhne agus chaidh e gu Margaree Forks agus chuir e seachad an dàrna cuid de his life, bha, Dhè bheatha. Dhè bheatha, ann am Margaree Forks. 'S chaidh mi ga choimhead nuair a bha e a' fuireach sin. Ach an dèidh sin cha do rinn e bàrdachd tuilleadh. Ach nach tàinig leabhar a-mach ris a' bhàrdachd aige anns a' Bheurla? Tha mi an dùil gu bheil, chan, Chan fhaca mi fhìn e, ach chuala mise bho Mary C. MacLellan. Aha. An aithne dhuibh? Ò, 's aithne, 's e, bha ise a' fuireach. 'S ann à Margaree a tha i. 'S ann. Agus bhiodh, ma tha duine, bhiodh e aig Kay Dhòmhnaill ann am Waterford. Aha. Bheil ise fileanta sa Ghàidhlig? Ò, tha. Tha. Bha i ga teagasg, bha prògram air an rèidio aice. Chuala mi sin, chuala mi sin. Agus tha mi an dùil gur e glè mhath. Bha, you know, bha blas sa Ghàidhlig aice. Well, stadaidh sinn airson tacan, chreid mi. Okay, okay. Shall we stop for... Cha deach i nas fhaide na dh'fhaodte an eaglais fon taigh. Ach chaidh an gearradh mar seo. Mary Bheag an taigh mo sheanar, fhuair i bogsa nach i a b' fhàstail. Bhon 's e Seumas Dhòmhnaill Ruairidh chaidh suas ga chur air dòigh. Cha bhi spreadhadh anns an tìr, 's bean ga dhìth nach toir i còill dha. Bidh i ringeadh suas na h-ìdean 's ag iarraidh sìd 's i dol a phòsadh. 'S e sin. Sin math. Bheil rud sam bith eile mar sin agaibh, pìos de dh'òran, no? Chan eil, an-dràsta, chan urrainn dhomh cuimhneachadh. No rann sam bith anns a' Ghàidhlig. No ùrnaigh. Cha robh. Tha fios agam, bha seann ùrnaigh aig feadhainn bho chionn fhada. Bha, cha robh iad. Bha iad ri ùrnaigh, seann ùrnaigh, chan eil, nì mi, tha mi a' dol a dh'fhaighneachd do dh'fheadhainn ann am Margaree, feuch an deach cuimhne a chur air feadhainn dhiubh. 'S e esan, mar a bha mi ag ràdh, an aon duine bha a' dèanamh bàrdachd anns an àm sin. An linn roimhe sin, bha bàird gu leòr ann, bha mòran ann. Tha e iongantach, theireadh Gold. Mòran taing. Sin do bheatha.